A ni Dewi Emlyn o'r grŵp Ffa Coffi Baw sydd ar hyn o bryd yn y carchar. Mae Dewi Emlyn yn y carchar. Please Dewi, os ti'n gwrando, Ffa Coffi erbyn hyn o os yn bosib. A dyna fe, diwedd y neges? Fi'n gweld. Dewi Emlyn, helo. Helo, pa dag oes chi heddiw? O, sa'n credu bod chi adred smoto i chi? Byw na achternacht, y graag ti dwi. Yn fwy poblogaidd ag oedd i feddwl y te. Chwarae'r gitar bas. Pwy yw cadeirydd i'r Gobaith Cymru, Sian? Pwy yw cadeirydd i'r Gobaith Cymru, Sian? Dewi Emlyn. Man gen i pwy yw tîm awr Gwybernant. Dewi Emlyn. Dewi Emlyn. I chi'n brysur iawn te? Do, brysur iawn bore yma. Dwi wedi bod wrthi wrthau. Dwi'n gwneud tesio. Mrs Jones der, dwi'n gweithio Mrs Donkey Jones der. A Rhodri Lliw. A Eros Rodric. A Nghraig der Janice. Safonau, i chi'n sôn am safon, Dewi. Fi'n gwybod beth dwi'n mynd i wneud â chi. Cnefo hwyr chynbyn, ne? Dew na. O, ni'n meddwl sôn i chi weld allan i fe popeth ar y dde, chi weld allan. Stop press! Ar newyddion mawr, mae Dewi Emlyn wedi gallu cadarnhau ei fod yn gallu chwarae gyda Ffa Coffi Baw.